Prasma dihita saluhutna. Andorak somarsaur hita dohot hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama dihamu doho damena sia debata ama, doho sian tuhata Yesus Kristus. Amen. Hata nitu hata nagabe turpu jamita di partangyangan di bagasan tikion, tersurat do di pesalmen 126. Pamukasian ayat sada saha rodi onom. Hujaha majo isini turpuki itu tonga-tongata. Jala tabai tihuk ma di bagasan rohat tabi songonom ma didok. Edde hananakok. Dinamulak tinugihon ni Jahuba akan terbuang sia-siun dusun halak namarni pidohita. Gok parekelom ma ujui pamangata, jala marulupulup dilata. Martaringok ma ujui di tonga-tongannya kaperbegu. Gudang ma nabinahen ni Jahuba tu nasida. Gudang ma tongon nabinahen ni Jahuba tu hita. Jadi marhilas roha mahita. Saya tugihum mamulak ali Jahuba akan terbuang siak kami. Songon akasunge di tano tukadang sina. Akan mariluilu lahu manabur. Marulupuluk dusugut laho manggotil. Mardala-dala peibana huhuk tangis. Pausung-usung buni sisabur honoton. Rodo ibana sugut marulupuluk mangusung akka tibalanna. Ima sahakna. Dongas saha persyaun di bagasan tuhata Yesus. Bohape hebat manang malo ni sasahalak di parnguluonna. Alai molo taringo tu paru kilon. Manang rintangan ningulu. Hira swadong dohalak nalias siani. Mekmet manang balgape paru kiloni. Manang akarintangan ningului, rap sudido hita jolma hea mangadu pisa. Mulai siadak danak sahat tuno pungupung. Sadok dangadong nalias sian akaparu kilon ningulu. Alai manak songo dia pe rumang ni akaparu kiloni, molo sian ha kristenon totudo honot tadoi. Lahu patuguhon ha persyaon doho pakirimot tadoi tu debata. Donga saha persyaon di sedatiki dung mulak sia sikola borhak ma ianakon ni sada keluarga tu hauma lahu mangurupi naturasna. Jala dala si bulusonna tu hauma nai sipata do memulus akarabba-rabba. Dina mamulus rabba-rabbai tarbereng ni ibana ma adong gatung-gatung asar ni kepompong. Dungi di pajono ibana matusi. Dibereng ibana ma adok sada lapu-lapu manang kupu-kupu naing haruar sian kepompongi. Alahirana maol lapu-lapui di ida haruar sian asar nai asima rohani denaki. Gabe di pabangbang ma dalan haruar nilapulapui sian asarna. Ninna rohana asahumatop haruar. Dumbangbang gabe madabu ma lapulapui tutoro. Jala lau subui habang. Hape naso pamotuan na sada proses do parmaol nilapulapu na haruari sian asarna. Sasitonga disido ibana mangula mangalapu tijurna manang lendir nai tu habong nai asa tugu habong nai. Alai dung bang pitu haruar ni lapu-lapui dak sudebe habong nai honalapu gabe galema habong nai lau subui be habang. Donga saha persyaon songonido sipata nang di parnguluat taon. Di paluas debatado hita mamulus hamaolon manang hasusaan.
Jala sipata sahira na maoldo tahilala haruar sian hasusaani. Dada na hurang gajang tangan ni Jehovah lahu mengurupi hita. Dang na soholong rohani di bata mida hita. Molo pe di loas ibana hita memulus akka hamauloni. Alai juk do akka hamauloni di loas di bata gabe sada proses lahu petuguhon haporsiaon doho pakirimotta tuibana. Asa di tonga-tongan yak kahamauloni gabe semersigatung tu debata ngulutte. Ay marhuaso do debata patu palubi sian nata pangidu manang lubi sian nata hirim. Donga saha porsiaon ido najupak kita siap penidangion ni parpesalme di turpukon. Ima ujumula bangso Israelisian habunga Babil. Tutu mace porsuk jala marukil situtudo pakilaan ni bangsoi saliling dihabungani. Sanaeng do haruar nasida alai daktar bani nasida. Alai dung dapot tikki na binuhul ni Jehovah masama halongangan. Nasotolap ni bangsoi hiab biharuar sien habungani mulu mangasahon gugu nasida alai marhiti huaso ni debata di paharuar do bangsoi jala ditugihom mulak tu Jerusalem. Marningot haluoni pola do didok bangsoi dusun halak namarnipi do hita ninna. Artina sada kejutan doho las nyeroha na luar biasa do dihilala bangsoi waso ni Jehovah na manugihon nasida mulak tu Jerusalem. Jalak kabang superbigu pe doho do makatidakkon pabahenan ni Jehovah naong manugiho bangsoi mulak tu Jerusalem. Didok gudang ma nabinahen ni Jehovah tu nasida. Jadi molo pe di luas debata hita mamulus akkaragam ni parukiloni jala sipata hira naik putus asa ala dihilala dang mampu beharuar sien akka persoalan naborati. Disima hita dipaingot asa tugu marpos niroha jala mersigat tuk tu debata ay tarpatu pa debatado lobi sian nata pangidu manang lobi sian nata pikiri songon namasa di pengalaman ni bangso Israelina julu pola didok nasida dusun halak namarnipi do hita ala sada halongangat doi dirajumi nasida. Alani i bohape balga manang borak ni sitaon neta adupi unang ma guguna manang dirina di pangasahon. Alai di batama nasai ta pangasahon. Aidanga dong nasotar patu pa di bata. Tu do huasona manugihuk kita haruar sian akka hamauloni. Laos omma na perjulu na pinasaha ni turpu jamita ottu hita. Molo mga sahod de bata, say na urupan na duhita na mulus akka hamaulon ningului. Napaduahon, unang mamatsohot manabur akka nadenggan, ay namanggotil lohita muse ditikkina. Donga saha porsiaon, dung mula bangso itu Jerusalem, ikon kerja keras do pinasida. Lahu membangun huta Jerusalem nauksanga malohai. Duho mengelola tano nagersangi asa adong gotilon nasida muse. Marpangidua mabangso itu debata asa dipasuang manang dipulihkan muse hinauli ni huta Jerusalemi unang gersang hiraswada pangisina. Polado digo barhon sihol ni roha na sidai tuak kasunge naditano tukadang sina seperti memulihkan batang air kering di tanah Negeb. Dungro udan gabe sumuang mamuse sunge nauksanga marsiki gabe marisiai.
dari batang air yang tadinya kering berubah menjadi batang air yang penuh dengan air yang mengalir ketika hujan turun. Songonima digobarhon tutpukon pos nyiroha ni bangsoi di debata. Moloro pangurupio ni debata, say nasumuang domuse hinauli ni Jerusalemi. Jala ditikina buhay na sida manggotil akka perbuhay na denggan siyan na niulana. Jala pos nyirohan di bangsoi di pangurupio ni debata, dipertudus domuse tuak kepangula na manaburboni. Didok naking akka na mariluilu laho manabur, marulupulup dusugut laho manggotil. Mardala-dala pe ibana huhu tangis pausung-usung boni sisabur honoton, rodo ibana sugut marulupulup mangusung akka tibalanna. Imanaking na di ayat 51 nomi. Artina, nakpe macay borat perjuangan nasida, laho manabur akka bunii, alay molo di bagasan habengeton, dohot haporsiaw tu debata doi diula nasida, ditikina idaon jala hilalaon nasida no muse, parbuay ni halau jaun nasidai, gabe las nyeroha dohot olup-olup. Donga saha porsiaon, pos nyeroha nasongoni matong naing uhir manang suad di rohat tabi. Asa unang macohot tita manabur. Ay say namanggotil lohita muse ditikina. Alay dada holan manabur akka suas-suanan di porlaktai manang diaka usahat tai nanang dohoron na tuhita marhite turpu jami taon. Alay ikosaha dotong tuna manabur akka pabahenan na denggan di sude panggulmiton ninguluta. Songon tuhata Jesus na setotong manaburhon holong di bagasang nguluta. Jala ala ni holong nai gabi ditubus sita siyan akka dusatay. Asa unang marujuk kita tuhamagoan. Alay asa ganup akka na porsia di tuhatai gabi parjabar dihanguluan doho hasonangan na manotongi. Asa hitape tatiru matuhatai gabi akka sitabur holong ni Tuhani mangulutta. Tetak mahita menabur kasih, menabur kebaikan, ati pesipata mengadupi akka rintangan. Ala ditikina manggotil lohita muse diak kebaga-baga las nyiroha nasihat tuhattai. Amen. Martangi yang mahita. Moliate mali Tuhan dihatam na kubigihami, urupi mahami mamulus akka namasa di hasianganon, jala pargugui mahami, lahu manaburhon holong rohami di ngulunami siapari. Pasu-pasu mahami saluhukna, jala luas mahami marsaulihon akka dengan dibasami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.